Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, awak kedatangan siapa? Patang yang mananyo-nanyoan pizza sakaruang, pizza sagarobak, pizza sakaruang, apo nyo lah tibo? Kini ko hari ka raya. Indak pizza dibali lagi. Baju raya. Baju raya untuk sia? Lua dalam. Untuk kita. Di ma balinya? Yona Irma. Hah? Di ma tu? Pasar Lubuk Alung. Apa? Baju anak je. Baju anak. Baju anak. Baju anak dari umur 1 tahun sampai 15 tahun ready udah uni. Ya. Dan kadang pun juga ready. Ya, diskon kan? Tapi ado, Bu, baju, Bu. Lain. Baju dalaman. Singlet lengan panjang. Singlet lengan panjang ditanyo, guys. Nah, kayak iyo lah jo ko. Iyo, awak kan pado kaos lengan panjang, awak singlet lengan panjang ado. Ado. Ndak iyo ko doh, guys. Singlet lengan panjang ado tau. Ati dah lai, tutui dah lai. Ado diskon. Diskon, saudara, diskon. Kalau untuk awak bara diskon ai? 90% tapi. 90%. Ya. Berarti bayia 10.000, bali 1.000, bayia 10.000. Lah. Nah, bilang lai. Betul lah. Lah, jangan.